Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа рредакциа ажурналистцәа, астудиаҿ Фатима Џьапуаԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр Очамчыреи Гәылрыԥшьи рраионқәа рҿы зхатә харџьала ақыҭанхамҩа арҿиара иаҿу анаплакыҩцәа дырҭааит. Апроект ахьышьҭрахь иалоу аҿари аиҳабыра рхаҭарнакцәеи еиԥылеит. Аҟәа иаартуп 22-тәи есышықәсатәи ашахмат азы жәларбжьаратәи афестиваль. Гагра абна амцакра аиҳарак аанкылоуп. Абри атәы иҳәеит Гагра араион амца арцәара еиқәырхаратә ҟәша аиҳабы Давид Бганба ҳкорреспондент Сариа Кәарцхиаԥҳа даниҿцәажәоз. Нанҳәа 1 ауха амцакра иаҵанакит 50 гектар рҟынӡа абна. Бганба излаиҳәо ала, уи аҭыԥ иаакәыршаны амца ырцәоуп, иаанханы иҟоу анеира ахьыцәгьоу аҭыԥқәа роуп. Амца ахьаку ааигәа игылоу аҩнқәа, асасааирҭақәа акгьы рԥырхагаӡам, иҳәеит Давид Бганба. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр Очамчыреи Гәылрыԥшьи рраионқәа рҿы зхатә харџьала ақыҭанхамҩа арҿиара иаҿу анаплакыҩцәа дырҭааит. Иара хә-обиектк гәеиҭеит. Тамшь ақыҭаҿы амиди ааӡарҭатә фермаҿы аминистр идырбеит анаплакы шеиҿкаау, амшын аҿы амиди ааӡара ишаҿу. Аферма аиҳабы Владимир Қәҭелиа дазааҭгылеит русура атәы. Хышықәса раԥхьа амшын излахылоз анышь ала акәызҭгьы, уажәы азышәага маҷу аӷба рымоуп. Иара амиди аизгаразы иахәҭоу амыругақәа рыла еибыҭоуп. Аминистр иибаз гәахәарыла идикылеит. Иҳәеит, анхацәа абас рхатә џьабаала аус ианазнеиуа акыр шаҵанакуа. Анаҩс Беслан Џьапуа Араду ақыҭа даҭааит. Араҟа 10 шықәса раԥхьа иргылаз ашәыр аус ахьадыруло анаплакы аусура аамҭала иаанкылан. Иахьакәзар, аусура еиҿкаауп, иҭрыжьуеит еиуеиԥшым ашәыр хкқәа ирылху аӡыхаақәеи ашәыр қалмашьқәеи. Уаанӡа «Абхазские сады» ахьӡзгьы уажәы «Араду» ҳәа ахьӡ ԥсахны аҭыжьра иалагеит. Макьана аалыҵ Аԥсны аҩныҵҟа ауп иахьырҭиуа. Беслан Џьапуа изеиҭарҳәеит аусура шеиҿкаау. Иара убасгьы ақыҭанхамҩа аминистр даҭааит Очамчыра араион Акәасқьа ақыҭа. Араҟа ақыҭа ауааԥсыра рымчала иаадрыхуеит акарпыжә. Макьана аџьармыкьахь ицәырымҵыц, аха 40 тонна инарзынаԥшуа аалыҵ иазыԥшуп. Беслан Џьапуа иибаз игәы иахәеит, иҳәеит, аҳәынҭқарра ацхыраара ада зхы иахәо еснагь адгылара шиҭатәу. Ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа егьырҭ обиектқәагьы дырҭааит. Аԥхьа ҳахьыҟаз ари Аԥсны азыҳәан иҿыцу наплакуп, амшын аалыҵ иалху апродукциа аус аура. Нас ижәбеит, даараӡа аџьабаа рбахьеит, идыргылаз ар хьшәашәагоума, иара агаҿа, амшын аҟны анеирҭа, ааирҭа ҟаҵаны, иара анаҩсан, иара ахаҭа идыргылаз аконструкциа, амшын ихыло, нас иара амшын аҟны икнарҳауа амыругақәа, абарҭ зегьы-зегь рнапала, нас ацхыраара руа дара рҩыза, Урыстәылантәи ацхыраара иҭаз ала, ажәакала, аҳәынҭқарра ацхыраара акәымкәа, дара рнаплакы иаҟарҵаз ауп, нас хырхарҭас иамоу ари иаадрыхуа амшын аалыҵ, уи ари иԥсыӡӡам, ари иаҳа ҳтрадициатә кухня иаҵанакӡом, аха ҳара акурорттә ҳәынҭқарра аҟны, нас ақьафурҭақәа рҟны абри аҩыза апродукциа ҟамлар, нас аԥсшьацәа иаауа зегьы-зегьы ари адунеи зегьы аҟны иалаҵәны иҟоу апродукциоуп убри аҟынтәи, нас аалыҵгьы рынаҭо, даргьы ибзианы иалагеит, ԥсыхәа ахьынӡамоу ҳаргьы аԥхьа ацхыраара раҳҭоит. Араду ақыҭа аҟны иҟоу анаплакы уи иара аԥхьаӡа ҭыӡшәа хәыҷык змаз наплакын, избанзар ари Урыстәылантәи абанк иҟанаҵаз акредит ала 2015 шықәса, 16 шықәса азыҳәан идыргылаз наплакуп. Аус ауран иаҟан, убри адҵас иаман абри анаплакы, Очамчыра араион ақыҭақәа абжеиҳарак иаадрыхуа зегьы убри анаплакы аҟны аус адыруло иҟалар акәын. Анхацәа рфеихәа аума, киви аума, иара изакәызаалакгьы аҵәоума, ҳаума изҳәаз еиԥш, аҩны иаадрыхуа зегьы убра ирыдыркылар ани аҩыза ахықәкы аҟан, аха Нас ари мап хәыҷык аилагарақәа ахьыҟаз иара анаплакы ус изымуӡеит. Ҳара изгәаҳҭоз ала, ари ҳара ҳкредиттә историа хәыҷык ибжьызхуаз историақәа ирыҩуоуп. Ус иҟоуп даҽа ҩба-хԥа историа, кредиттә историа, нас маҷк абарҭ ацхыраара зауз адгылара ахьырзыҟамҵаз. Аҷкәынцәа, нас, зҽеибызҭаз абра анаплакы аусуртә иҟарҵеит, ижәбеит, апродукциа рымоуп, дара напала ирҭиуеит, абрагьы нас ԥыҭҩык ауаа аус руеит, аус ируа, алафахәы ироуа, егьи убарҭ еидкыланы иуҳәозар, иара аҭоурых макьана даҽакала иазыхәаԥшны иҟоуп, аха дара макьана аус руеит. Акәасқьа ақыҭан анхацәа арҭ аҳәынҭқарра аҟынтәи нас ҳара маруга хәыҷык раҳҭеит, трактор ҳасабала, аха дара рџьабаала абра иҟарҵаз акарпыжә ҭроуп, абыржәы аҟалара иаҿуп, шьҭа ихырхран иҟоуп. Нас ара ааԥынтәи ахыҵрақәа иаҟаз маҷк ирԥырхагахеит, маҷк акәӡам, ааха ӷәӷәа рырҭеит, аха ргәы камыжькәа, нас ацхыраагьы рмоузгеит, аха дара рнапала иҵегьы иҭышьақәыргыланы, ишыжәбо еиԥш, абас иҟарҵеит. Ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа Очамчыреи Гәылрыԥшьи рраионқәа рҿы игәеиҭаз анаплакқәа русура шеиҿкаау атәы инарҭбаауа анҵамҭа шәыдаагалоит иааиуа ҳҭыжьымҭақәа рҿы. Алагер ахьышьҭрахь иалахәу ҳџьынџьуаа хәыҷқәа абар шьҭа мчыбжьык ҵуеит Аԥсны иҟоуижьҭеи. Дара иеиуеиԥшым аҭыԥқәа ирҭаахьеит. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилак ахыбраҿы аиԥылара мҩаԥысит. Ҳџьынџьуаа хәыҷқәа ирԥылеит Аԥсны Ахада Иусбарҭа анапхгаҩы актәи ихаҭыԥуаҩ Зураб Қаџьаиеи аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, аенергетикеи атранспорти рминистр Џьансыхә Нанбеи. Аиԥылара иалахәын ҳҭыхратә гәыԥ. Амра Зарандиаԥҳа ажәабжь ҳзеиҭалҳәоит. Аԥсны ҳџьынџьуаа рхылҵшьҭрақәа еснагь гәаартыла ҳарзыԥшуп. Шәҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь шәаара, ҳмилаҭтә культура азааигәахара, шәџьынџьқәа рҭаара, ари зегь акрызҵазкуа акәны ҳахәаԥшуеит ҳәа азгәарҭеит ҳтәыла аиҳабыра рхаҭарнакцәа. 98 хәыҷқәа ԥшьҳәынҭқаррантә сасыс иаҳҭоуп, ари есышықәса имҩаԥаҳго лагеруп, аԥшьа ахьышьҭрахь ахьӡуп. Ҵыԥх ҳара иҳаман 97-ҩык, сынтәа иацлеит 14-ҩык ртәы, уи гәахәарада ҳадаҳкылоит, ара Ливантәи аҳәынҭқарратәи иҳамоуп, Иорданиантәи иҳамоуп, Ҭырқәтәылантәи, нас Нхыҵ Кавказ, Нхыҵ Кавказ иацысшьыр сҭахуп, ари Ҟарачы-Черкес, ари Ҟабарда Республика, нас Ставрополь ҳәа иҟоу аҿацәахьынтәгьы ахәыҷқәа ҳҭааит. Уҩыза абас инарҭбааны иуҳәозар, инарҭбааны иҳамаӡамызт, Анцәа иџьашьаны, нас алшара ҳаман. Аԥсны аҳәынҭқарра ахада ихьӡала, Аԥсны аиҳабыра ахьӡала, ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа хәыҷқәа, бзиала шәаабеит ҳәа шәасҳәар сҭахуп. Аԥсны шәыҩноуп, Аԥсны шәабдуцәа, урҭ рабдуцәа ахьиз иахьааӡаз, ари аҭыԥ ԥшьоу ҭыԥуп. Шәара шәаара ҳа ҳзы даара гәадуроуп. Апрезидент ихаҭа даараӡа шәибар иҭахын, шәгәыдикылар иҭахын, аха аусура инамаданы Урыстәыла дыҟоуп иахьатәи амш азы. 92, 93 иаҳхысыз аибашьра анынҵәа аахыс Аԥсны аҳәынҭқарра аполитика агәҭа иалагылоуп арепатриациатә зҵаара. Ҳа ҳзы даараӡа ҵак ду амоуп ҳара ҳашьцәа Нхыҵ иҟоу рырхынҳәра. Ҳара ҳашьцәеи ҳареи аимадара ҳабжьаҵара. Иахьа иаҳбо ахәыҷқәа, аҿар, ҳа ҳзы гәадуроуп. Абырҭ рыԥсадгьыл ахь иахьыгьежьыз, абра ҳҵас, ҳқьабз, ҳанхашьа ахьырбо даараӡа ргәы иаахәоит ҳәа сгәы иаанагоит. Уи нахыс абра дара ирықәлоу аҿар ахьеибабо, аимадара ахьрыбжьарҵо, убригьы даараӡа пату ду ҳзақәуп. Ҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, Вадим Николаевич, хымԥада, шәара шәхеилак. Акыр иаԥсоу иахьа иаҳҭааз шәтәылахь шәааит, изызҳауа ахәыҷқәа иахьа шәахьааз ижәбеит шәтәыла, шәабдуцәа, урҭ рабацәа ахьынхоз. Ари даараӡа ахҭыс змоу, иӷәӷәоу аҭыԥаҿ иургыло усуп. Абас шәаала, шәабдуцәа рыдгьыл ахь, шәааины ижәбала, шәахьнеиуа ирзеиҭашәҳәала, абра ҳаҟан ҳара ҳаԥсадгьыл, ҳабшьҭра ҳахьалҵыз ҳәа. Абзиала шәаабеит, еиҭахгьы ҳашәзыԥшуп есымша, зегьы абрахь шәхынҳәыр ауп иаҳҭаху. 19-тәи ашәышықәсазы иҟаз ахырҵәара иахҟьаны ҳџьынџьуаа атәым дгьыл аҿы арыцҳарақәа рацәаны ирхыргеит, аха иахьыҟазаалакгьы рыԥсадгьыл абзиабара рыцын, уи абиԥарақәа еимданы иахьа уажәраанӡа еиқәдырхеит. Афырхацәа, ранацәа иҭабуп ҳәа расҳәоит, избанзар урҭ ыҟамызҭгьы иахьа арахь аара алшара ҳмоур ҟаларын. Насгьы абрахь ҳара ҳаазгаз, абра Аԥсны ҳааира, Аԥсны иҟоу акультура, насгьы Аԥсны ҳбираҟ арбара алшара ҳазҭаз, уи адагьы аибашьраан иҭахаз рнышәынҭрақәа рҿы ҳганы иаҳзырбаз, Аԥсны азыҳәан иаҳзеиҭазҳәаз шәызегьы иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп. Сара саԥсуоуп, Аҩӡба сыжәлоуп, насгьы акы сшәыҳәарц сҭахуп, абра ҳара иҳацны иааиз ҳгәыԥ иалоу ачеркесцәа ыҟоуп, адыгцәа, акабардеицәа, убарҭгьы абри Аԥсны атәылауаҩра ашәҟәы азыҳәаны акомиссиаҿы ахаҵгылара рышәҭарц сшәыҳәоит, избанзар урҭгьы ҳара ҳашьцәа роуп. Саишьцәа, саиҳәшьцәа, уахьча Анцәа дшәзыразхар, шәԥсадгьыл, ҳандуцәа, ҳабадуцәа ааҭыҵыз адгьыл ҳшәырбартә, шабыжта иџьашьахәата, зымҩа ҳашәрыхьаҩызартә, иаҳшәырбартә, иаҳшәырдыртә, бзиаӡӡак иаҳҿиарҳәт ҳаазҿызҭыз. Иааиз ахәыҷқәа ранацәа, рабацәа рыхьӡала, дара рхаҭа рыхьӡала, раԥхьа Аԥсны аҳәынҭқарра аиҳабыра, насгьы ара арепатриациа, насгьы Ҭырқәтәылатәи ахаҭарнакра иҭабуп ҳәа ишәасҳәар сҭахуп идуӡӡаны. Вадим Николаи-иԥа, агхақәак ҳамазар шәасҳәар иҳәеит, аха уахагьы ҽынгьы иҳацуп, ус акы аҟаӡам, даара ибзианы апрограммақәа ҳамоуп, акультура аганахьала, аҭоурых аганахьала, нас аԥсабара ԥшӡақәа иаҳбоит. Абарҭ изегьы ишҭабуп ҳәа, иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, иҭабуп идуӡӡаны. Аԥсны иаҭааз аҿар ара рыҟазаара гәахәара дула ишрыдыркыло рҳәеит, иазгәарҭеит рыԥсадгьыл агәыбылра еиҳагьы ишыркыз. У нас в пути, путь был немножко длинный через Турцию и сюда. Надеемся, что будет открытие аэропорт в Абхазии. Иаақәгыланы абрахь аԥхьара ҳазҭаз зегьы иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, ҳаҭыр зқәу Вадим Николаи-иԥа, ҳаҭыр зқәу Аԥсны аҳәынҭқарра ахаҭарнакцәа. Ҳарҭ даара ҳгәы иахәеит абрахь ҳахаз, убри азыҳәангьы сара аԥсышәала издыруа ажәеинраалакгьы сышәзаԥхьар сҭахуп. Еилырганы иуасҳәап, сара саԥсуоуп, аԥсуа жәлар рыԥасоуп сара. Ажәытә зны-зны аџьемцәеи арабцәеи Кавказ иқәцаны иқазҵаз иреиуоуп дара. Всем здравствуйте. Я хотел бы выразить свою благодарность. Спасибо большое вам за такую прекрасную возможность находиться в Абхазии, изучать свой народ, изучать Абхазию. Я с таким удовольствием сюда приехал, меня так тепло тут встретили, всю нашу команду. Я просто чувствовал себя как дома. Мы очень часто с семьей сюда приезжаем, практически каждый год. И для меня это уже как моё родное место, где, ну, я прихожу, и я чувствую себя, что я дома. Прекрасная еда, прекрасные традиции. Мы знакомимся с людьми из Турции, с Ливана, с Иордании. Кого-то мы, ну, вечером мы собираемся, изучаем традиции друг друга, наши общие, абхазские. В общем, хотел поблагодарить вас за такой тёплый приём. Аделегациа алахәылацәа Аԥсны рыҟазаара, рныҟәарақәа, реибабара уҳәа рзеиҿызкааз иҭабуп ҳәа рарҳәеит, убасгьы гәыԥҩык аҳаҭыртә бӷьыцқәа ранаршьеит. Благодарственное письмо Вардане Эрасту Гудисовичу за патриотическое воспитание молодёжи, сохранение и процветание истории возникновения наших предков, за высокий профессионализм, за сохранение культурного наследия, за развитие музейной деятельности и экскурсионного туризма. Когда приехала, увидела много удивительных людей, но удивил своим патриотизмом, своим отношением к сохранению языка, и таким интересным рассказом, что мог вовлечь любого ребёнка, даже который, не будучи заинтересованным, он заинтересовал каждого. Спасибо огромное, огромное этому молодому человеку. Аԥсны Ахада рахьӡала алагер алахәылацәа зегьы Ибрагим Чкадуа еиқәыршәаҩыс дызмоу афотоальбом ахьыԥшымра ҳамҭас ирыҭан. Аусумҭа хбызшәакла ицәажәоит: аԥсышәала, урысшәала, англыз бызшәала. Убасгьы аиԥылара иалахәыз агәаларшәагатә ҳамҭақәа еимырдеит. Амра Зарандиаԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәыла ахьчара аминистрраҿы иахыршьаалеит ԥхынгәымзазтәи аҽазыҟаҵарақәа рлыҵшәақәа. Уи мҩаԥысуан атәылахьчара аминистр Владимир Ануеи ихаҭыԥуааи, аусбарҭақәеи аҟәшақәеи рнапхгаҩцәеи архәҭақәа ркомандаҟаҵаҩцәеи рнапхгарала. Еиҳараӡакгьы ахшыҩзышьҭра аҭан арратә леишәеи аиҿкаашьеи. Атәылахьчара архәҭақәа рҿаԥхьа иқәгылоу адҵа инақәыршәаны иалкаан ихадоу аусмҩаԥгатәқәа ар разыҟаҵареи адҵақәа рынагӡареи иахьынӡазыхиои азгәаҭаны. Ҳазҭоу ашықәс бжьымзы ирылагӡаны аҳазалхратә еилакы 132% рыла аплан нарыгӡеит. Атәыла абиуџьет иахыԥхьаӡалахеит 2 миллиардки 323 миллион мааҭ. Убри аан планла иарбаз миллиардки 762 миллион мааҭ ракәын. Ҵыԥхтәи ашықәс иаҿурԥшуазар, сынтәа миллиардки 150 миллион мааҭ рыла еиҳаны инагӡоуп. Ԥсахара ақыҭан инхо ҩыџьа атәылауаа ирацәаны арҩашьыгатә маҭәашьар аларҵәаразы ахара рыдырҵоит. Аусҭҵаара мҩаԥнагоит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа атранспорт аҟны аусҭҵаара анӡатәи алинеитә ҟәша. Ахара здырҵо рбандаҩуп. Ишәыдаагалоит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура анҵамҭа. Ареспублика ашьаустә закәан еидкыла 223-тәи ахәҭаҷ ахԥатәи ахәҭеи апункт Б, 224-тәи ахәҭаҷ ахԥатәи ахәҭа актәи азгәаҭеи рыла иарбоу ацәгьоуразы ахара рыдырҵоит Гагра араион Ԥсхара ақыҭан инхо ҩыџьа атәылауаа. Атәылауаа 1997 шықәса рзы ииз Момџьан Вартан Альберт-иԥеи 1984 шықәса рзы ииз Калинџьан Гариф Владимир-иԥеи заанаҵ еицәажәаны, закәан шьаҭада иаахәаны, аҳәаа иахыганы, аҭира хықәкыс иҟаҵамкәа, Аԥсны аҳәынҭқарра аҵакырахь иҭаргалеит ирацәаны арҩашьыгатәи аԥсихотроптәи маҭәашьарқәа. Дара аанкылан агәаҭара аушьҭра ҭыԥ зоу аҳазалхратә хылаԥшратә зона ианахыс ашьҭахь. Иаанкылаз амилициа алинеитә ҟәша аҟны реимдараан аоперативтә усзуҩцәа атәылауаҩ Калинџьан идырбалеит арҩашьыгатә маҭәашьар метадон, Момџьан идбалан аԥсихотроптә маҭәашьар прегабалин акапсулақәа. Аусҭҵаара мҩаԥнагоит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа атранспорт аҟны аусҭҵаара аанӡатәи алинеитә ҟәша, ахара здырҵо рбаандаҩуп. 90 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит ауаажәлар аполитикатә усзуҩ, Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара занашьаз, Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти зҽаԥсазтәыз аусзуҩ, амҵәышәымпыл азы аспорт азҟаза Џьансыхә Гәыбаз. Еснагь ауаҩра ныҟәызгоз, иҳалалыз, аспортсменцәа рыбжьара амышьҭ бзиа змоу ҳәа ззырҳәоз, Аԥсны азы згәы былуаз Џьансыхә Гәбаз ауаажәларратә усқәа рынагӡараҿы илагала рацәан. Иара еиуеиԥшым амаҵзуратә ҭыԥқәа рҿы аус иухьан. Ҳтәыла аекономика арӷәӷәараҿы илагала маҷым. Аҟәеи Ҭырқәтәыла иҟоу аԥсуа диаспореи реизыҟазаашьа аиӷьтәразы уҳәа хәарҭа злоу аусқәа еилеигӡон. Аха зегь раԥхьа иргылон аспорт. Уи аҿиареи аҩаӡара ашьҭыхреи акыр шықәса дазааԥсахьан. Џьансыхә Гәбаз диит аҳҭнықалақь аҿы. Ихәыҷреи иқәыԥшреи раан иуадаҩыз аамҭақәа ихигеит. Аԥсҭазаара аҟны уи амҩа дазнысыз иҟан аамҭа цәгьақәа, иҟан аамҭа бзиақәа иара изыҳәаны, иҭаҳцәа рзыҳәаны. Џьан Шьадыгәыч хышықәса шихыҵуаз иаб ддырӡит. Усҟан дара Аҟәа инхон, уажәы арина Кахаҟәа ааигәара. Аамҭа цәгьа ыҟан, нас аибашьра иалагеит. Џьон Шьадыгәыч дшыхәыҷыз аконтрабас аҟны дыхәмаруан, духовой оркестрқәа ыҟан абри аԥсрақәа рҟныгьы. Амна дрыдыркылан, дрыцҳашьан дрыдыркылан, аҟәрышьқәа ирҳауан, ашықәс ҿыц анааи, иан нас ицәгьан, аԥсҭазаара цәгьан усҟан. Иан аҟны днеин аԥарақәа еизигон, инлиҭа аҳәҳәара далагеит, иабаауга ҳәа. Нас иара иҳәаӡомызт аԥсрақәа рҟны дышныҟәоз, духовой оркестр аҟны аус шиуаз егьи. Нас мама абас срыдкылан, срыман, абас исыцхрааит ҳәа ус леиҳәеит. Џьансыхә уамашәа деилҟьан, илшон ҩба-хԥа ус реилагӡара, иаҳҳәап, аспорти Аҟәатәи аҳәынҭқарратә институти амузыкатә ҵараиурҭеи еилеигӡон, уимоу дшыхәыҷыз изцәырҵхьан амҵәышәымпыл ахь агәыбылра. Иара дыхәмаруан Аԥсны еизгоу амҵәышәымпылтә командазы, Асовет Еидгылеи Қырҭтәылеи имҩаԥысуаз иалкаау аиндаҭларақәа ихы рылаирхәуан, акоманда капитансгьы дыҟан. Аспартакиада Қырҭтәыла имҩаԥыргоз Қарҭ, убра ҳцеит, 70 шықәса рзы акәын. Ҳахәмарын, аҩбатәи ҭыԥ ҳагеит. Қарҭаа ҳарзымиааит акәымзар. Егьырҭ ақалақьқәа Қырҭтәыла иҟаз, Қәҭешьума, Поҭоума, Зугәдидоума, рызынтәык ҳариааит. Ҳкоманда иҵегьгьы ӷәӷәахо иалагеит. Ҳусқәа дырцәгьозгьы ыҟан. Аиеи, иаҳа аҩбатәи аҭыԥ шаагоз ахԥатәи жәгьы ҭаҳаруан аамҭа. Убас убранӡагьы инеиуан. Аицлабра мҩаԥыргон абри астудентцәа педвузов, среди студентов педвузов, СССР. Убра ҳцеит, Ленинград. Ленинград ҳцеит, ҳахәмарит ибзианы, ахәбатәи аҭыԥ ҳагеит уара. Убас акоманда Аԥсны иаиуит. Амҵәышәымпыл анышьақәгылоз, раԥхьаӡа, абри аибашьра ашьҭахь, 46, 47-гьы убас, убра ихышьақәгылоз сара срылахәын. Ԥсуасгьы иаҟаз са сакәын усҟан. Ҩышықәса, хышықәса, ԥшьышықәса ашьҭахь иаҳзааит аҷкәынцәа бзиақәагьы, Хашба дыҟан, Вова Қьецба дааит уигьы. Аҵара аниҵозгьы ауаажәларратә усура инапы алакын. Уи анхиркәша ашьҭахь акомсомолтә усура иҽадиԥхьалоит. Гәдоуҭа араионтәи еилакы акомсомолсгьы дҟарҵоит. Анаҩс Аҟәа ақалақьтәи еилакы акомсомол аҩбатәи маӡаныҟәгаҩс аус иуан. 15 шықәса инеиԥынкыланы Џьансыхә Шатыгә-иԥа Аԥсны аспорттә еилакы хантәаҩыс даман. Уи аамҭазы Аԥсны аспорт аҩаӡара шьҭыҵуеит. Усҟан Аԥсны еизгоу акомандақәа ҳтәыла ахьӡала иқәгылон Асовет Еидгыла зегьтәи жәларбжьаратәи аицлабрақәа рҿы. Убри аамҭазы ауп ианцәырҵыз Аԥсны ахьӡ ҭызгоз аспортсменцәа нагақәа, Асовет Еидгыла ачемпионцәа, адунеи Европеи олимпиатә хәмаррақәа ириааихьоу. Са исгәалашәоит, еизара дуӡӡак Москва имҩаԥысуан. Сергеи Павлович Павлов ҳәа председательс, спорткомитет деиҳабын дыҟан. Убри аизара мҩаԥигон. Убри ахьымҩаԥигоз, значит, ареспубликақәа, значит, аспорт ибзианы ихыҟоу, ихагоу, егьиу ирымҳәози акритика рзиуан. Ус реиҳәеит: сара шәцар сҭахуп Аԥсныҟа. Аԥсны шәнеи, убра даараӡа ибзианы ишьақәгылоуп абарҭ аспортсменцәа рзыҟаҵаразы ҳәа иҳәеит, усҟан ҳгәгьы аахәеит, егьит. Болгариаума, Румыниа, Венгриа, Италиантәи иаауан абра, рҽазыҟарҵон аспортсменцәа. Ахәмарра олимпиадахь инцоз, абра иааны рҽазыҟаҵара олимпиадахь ицон. Абри аҽазыҟаҵара, шәцар абашәҭаху қалақьс, абазақәа хао, Аԥсны ҳцар ҳҭахуп рҳәон. Џьансыхә Гәбаз ихаан ауп Ешыратәи олимпиатә спорттә база аргылара ианалагазгьы. 1986 шықәса инаркны 1992 шықәсанӡа Џьансыхә Шатыгә-иԥа Аҟәа ақалақь жәлар рсовет депутатс дыҟан. 1996 шықәса рзы Аԥсны Ахада иаппарат ахь диаргаанӡа аус иуан аминистрцәа реилазаара афинанстә нхамҩатә ҟәша напхгаҩыс. Далырххьан Аҟәа ақалақьтә еизара адепутатс. Аҟәа деиҳабын. Нас обком партиа аҟны аҟәша деиҳабын. Даара пату иман, избан акәзар, иара иҟазшьа убас иҟан, дуаҩ ԥсиашан. Аӡәы икы игәаԥхо дҳахаан диацәажәаӡомызт, иара ишидыруаз абас азызынла ихоужәацәа сҳәан, сгәы иҭаз аиаша иасҳәеит, иара дзеиԥшраз иасҳәеит иҳәон. Абас иҟаз уаҩԥсын, даара дыҩыза бзиан, уаҩ иқәгәыӷуан. Ари Кәасҭалаагьы арҭ амца ықәырҵо ианалага, город аҟны мҩас быҟан, иҩналан ус рҳәон, Чанба ҳхыхны Царица Тамара ахьӡ. Џьон Шаткович ус иоуҳәар ҟалозма, дҩаҵҟьан, уара узусҭада ара уаан, сара ҳазутәи ҳәа. Ддәылирҟьеит. Нас иара Кәасҭа ус изларҳәалак ус иҳәон, ана хагак ԥсуак дтәоуп, уахь шәымнеин ҳәа. Џьансыхә Гәбази Лев Шамбеи аусура ауп еидызкылаз, анаҩс аиҩызара бзиагьы рыбжьалеит. 50 шықәса ҵуеит ҳаибадыруеижьҭеи, даара ихьаа дууп ас еиԥш ауаҩ иаша дахьҳцәыӡыз ҳәа азгәеиҭеит Лев Шамба. Аҿар егьи џьара аусура ианнеилакгьы, аҿар џьара усура ҳаннеи, сара саннеи, нас ҳасԥылан, егьи анаԥсшәа сиҳәан, судыруа иҳәан, ааи, шәыздыруа, сҳәеит. Сиасҳәеит, деиҳабуп. Шәыздыруа, дегьырц. Нас иҳәеит, абас ашьшьыҳәа ухы ныҟәга, есымша уаҩы дҳалабжьон. Нас ҳаиҩызцәахт ибзианы, дахьыҟазаалакгьы ауаҩра ицын, иԥсура ицын, иламыс ицын. Нас ас амҩа дызнысыз иҟан аиқәаҵәа бӷьыцқәагьы, аха иҟан абзиара рацәаӡаны. Џьансыхә Гәбаз Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан Москва агоспиталь аҿы ихәны ишьҭаз ҳаибашьцәа ацхыраара риҭон. Иара убас аамҭа уадаҩқәа раан Урыстәыла аспорт еилак абзоурала Аԥсныҟа иааишьҭуан агуманитартә цхыраара. Хадаратәла аспорт аҿиара иацхрааша зыда ԥсыхәа ыҟам аспорттә маҭәахәқәа. Џьансыхә Шатыгә-иԥа нап зиркуаз аусқәа зегьы иқәманшәалахон. Иара иааирԥшхьаз аихьӡарақәа рзы ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара, абаҩрҵәыреи аспорти зҽаԥсазтәыз аусзуҩ, амҵәышәымпыл азы аспорт азҟазеи ҳәа ахьӡ ихҵан. Лаура Қаԥшьԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Нанҳәа мза 2 рзы 75 шықәса ихыҵуан аҳәынҭқарратә ауаажәларратә усзуҩ, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Иакәыб Лакоба. Ауаа реиҳараҩык рира аԥхьатәи ашықәсқәа рзы рызҳашьа еиԥшызар ҟалоит, аха зегьы ираҭәам адгьыл аҟны рышьҭа ааныжьра. Иналукааша аԥсуа политик, ауаажәларратә усзуҩ Иакәыб Лакоба аҳәынҭқарратә зҵаарақәа рзы игәаанагара аҳәара дацәшәомызт. Иара акыр аенергиа злаз, зықәгыларақәа еснагь аемоциақәа рыла итәыз, алаф зцыз уаҩын. Аԥсны Иакәыб Лакоба аԥсуа Жириновски ҳәа изырҳәон. Абри Жириновски ҳәа изырҳәалоит, ирацәаҩны ауаа издыруеит, аха иара ицәымӷын. Избан шәасҳәалак, Жириновски пату иқәимҵон акәӡам. Аха Жириновски хәыҷык аҩсҭаара аҵан ицәаҩара. Иаҭаху иҳәон. Иакәыб иаҭаху акәӡамызт ииҳәоз, иара игәаанагара акәын ииҳәоз. Аҿаԥыц иҿазаадагьы Иакәыб Лакоба ҳреспубликаҿы имҩаԥысуаз аполитикатә процессқәа дрылахәын, иҟалоз ахҭысқәа ирықәҿиҭуан, акьыԥхь аҿы дцәырҵуан. Иҩыза гәыҭбаа даара дмаҷын. Иҩыза дырра ду змазгьы Аԥсны дмаҷын. Иуаҩра, сара абри сицны сахьнеилакгьы, адруҳәа зегьы ихаҵгылон. Уи формально аиҳабыра икӡамызт, дышәҟәыҩҩымызт, дпоетмызт, сеидрышәасҳәари, ус изхаҵгыло маҷуп, абас ихаҵгылон. Сгәы иаанагоит, иара иҩымҭақәа зегьы рацәаны иаанхеит. Иара итәқәа, ну, иуацәеи, иашьеи, иԥшәмеи, ихәыҷқәа амузеи ҟарҵар рҭахуп убраҵәҟьа. Иакәыб Лакоба диит Афон Ҿыц ақалақь, далгеит Москватәи аҳәынҭқарратә университет азиндырҩы изанааҭ ала. Иара дреиуоуп Аԥсны азиндырратә ҵара ашьаҭа зҳаз. 1969 шықәса инаркны 99 шықәсанӡа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭоурых-зинтә факультет аҿы алекциақәа дрыԥхьон. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан Иакәыб Уасил-иԥа Аԥсны Аџьар Ҟаԥшь аилак аилазаара ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩыс дыҟан, атәылахь абџьари ахәшәқәеи раагара аус инапы алакын. Абри аԥсуаа ҳара ҳмаҷны ҳҳәынҭқарра аргылара, ашьақәыргылара ҳамаргылаӡеит, ҳара ишьақәҳаргылеит. Изҳалшаз Иакәыб Васил-иԥа Лакоба иеиԥш аҵарауаа ахьҳамаз, аԥышәа змаз ахацәа, аҵарадагьы аԥсҭазаара здыруаз, избанзар, иара ибиографиа шәагәылаԥшыр, ари акомсомол аганахьала, ари аҿартә политика аганахьала, нас иара аус иуит имаҷымкәа, нас аминистрцәа реилазаара усҟантәи Верховный Совет аума, аниоума ишырҳәоз, убра зехьынџьара аус иуан, аха аҵара иҵон, даԥхьон, аҭоурых дазҿлымҳан. Иара, Лакоба дуқәа, ишыжәдыруа еиԥш, ҭоурых ӷәӷәа змоу ажәла, усҟан Нестор Лакоба ҳәоума, Уасил Лакоба иара иабду, убырҭ рызегьы рҭоурых дашьҭан, ари арепрессиақәа иҟаз убри зегьы шаҟантә имаҷымкәа иусумҭақәа ҭыҵит, имаҷымкәа далацәажәеит. Аамҭак азы Иакәыб Лакоба апартиатә газеҭ «Кьараз» аредактор хадас дыҟан. Иара убас Аԥсны Жәлар рпартиа Аҟәатәи аҟәша напхгара азиуан. 1999 шықәса инаркны Аԥсны Жәлар рпартиа аполитхеилак ахантәаҩыс дҟалеит. 2004 шықәса рзы Иакәыб Лакоба аҳәынҭқарра ахада имаҵзурахьы кандидатс дықәгылан. Иара аԥшьбатәи ахада иакәын апартиаҿы, уаанӡа иара дахагылан Аҟәатәи аҟәша. 1999 рзы далырхит апартиа хадас. Сара ахәбатәи анаҩс, избанзар иара нас иԥсҭазаара даналҵ, апартиа жәытәӡатә партиа, ари аибашьра аԥхьа еиҿкааз партиа акәын. Нас аибашьра ашьҭахь хәыҷык иԥсыҽхеит аԥсҭазаара, аха нас Иакәыб Васил-иԥа данарҭа, еиҭа аҩбатәи аԥсҭазаара иаиоуеит апартиа. Иакәыб Лакоба 73 шықәса роуп иниҵаз. Ира амш аҽны Аԥсны Жәлар рпартиа алахәылацәа иара анышә дахьамадоу Лыхны ақыҭа иаҭааит, рҩыза дыргәаладыршәеит. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иԥсы ҭазҭгьы, 79 шықәса ихыҵуан амедицинатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат, Аԥснытәи АССР иреиҳаӡоу Асовет адепутатс иҟаз Валериан Николаи-иԥа Киут. Иара занааҭла дҳақьымын. 1971 шықәса рзы Львовтәи аҳәынҭқарратә амедицинатә институт далгеит. Уи ашықәсазы Аҟәатәи актәи ақалақьтә хәышәтәырҭаҿы апҟаҩыс аусура далагоит. Анаҩс 1974 шықәса рзы Москва аординатура дҭалоит. Ҩышықәса аус иуан Склифосовски ихьӡ зху аклиникаҿы. Анаҩс идиссертациа анихьча, аспирантура даналга, СССР агәабзиарахьчара аминистрраҿы амаҵзуратә ҭыԥ ааникылоит. Валериан Николаи-иԥа аус ахьиуазаалакгьы иааирԥшуан аҭакԥхықәра, ламысцқьала иус наигӡон. Аамҭак азы, 80-тәи ашықәсқәа рзы Қарҭҟа аусура диаргоит. Валериан Киут дахьыҟазаалакгьы иԥсадгьыл акы дызлахәаша аусқәа еиҿикаауан. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан Гәдоуҭатәи агоспиталь ахәшәқәа рыла ацхыраара аиҭон. Аибашьра ашьҭахьгьы иара Москва иеиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы аус иуан. Урыстәыла Аԥсны ахаҭарнакс дыҟан. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Урыстәылатәи Афедерациа Ахада иусбарҭа иаҵанакуаз амедицинатә усбарҭа ахәшәтәра зҩыдаратә ҟәша деиҳабын. Валериан Николаи-иԥа дыздыруаз зегьы ргәалашәараҿы даанхоит дуаҩы лашаны. Валери акыр дсиӡбын, аиҩызара ҳабжьан, аҵара бзиа зҵаз аҳақьымцәа ирылукаашаз аӡәы ҳәа даҳдыруан. Нас аинститут далган, аҳақьымс данаа, хирургс аус иуан актәи абольницаҿы. Уи аганахьала акыр злыҵыз уаҩны дырбон. Аха нас Москва дагеит, уаагьы аҳақьымра ныҟәигон. Москва иаҟан аамҭала Қарҭаа представительство ҳәа захьӡыз, убра ахада ихаҭыԥуаҩс аус иуан. Еиҳарак инапы ианыз амаҵурауаа, ачинуаа аннеиуаз, ианааиуаз рыхәшәтәра, аҳақьымцәа рыдгылара, убри акәын занааҭс имаз аамҭала. Нас ус иҟалеит, абри Самшитовая роща ҳәа еиҳаӡоу аԥсшьарҭа ҩны дыргыла, убри аиҳабыс дҟарҵеит. Уи аамҭала КГБ ҳәа иҟаз иатәын. Уи ачын дугьы иоут, аполковник аҿынӡа днеихьан. Қырҭтәыла ахаҭарнакс даҟан, уи маҵура дуун, аиашазы. Усҟантәи аамҭазы аминистр иаҵкыс еиҳан имаҵура. Аԥсуаа ҳзы излабзиаз, имч аҟан, илшара аҟан. Убра Москва дшыҟаз Аԥсны депутатс далаҳхит. Елыртәи аокруг аҿы депутатс далырхуан, сара убри хаҭарнакс сыҟан усҟантәи аамҭазы. Бзиа ҳаибабон. Апарламент аҿы ахьыԥшымразы ишьҭахыз азҵаара анаҟаз адепутатцәа дрылан, убригьы далахәын, инапы шьҭыхны дақәшаҳаҭхан. Дара ақырҭцәа зегьы пату иқәын, аиашаз. Пату зиқәыз аԥсуа интересқәа ихьчом ҳәа акәӡамызт. Пату зиқәыз аусушьа идыруан, аусураҿ дманшәалан, ауаа рызнеишьа идыруан, уи азы акәын. Уи адагьы уа ахаҭарнакра шаҟаз усуп, Урыстәылатәи, Асовет мчы анаҟаз аамҭазтәи, уаатәи анапхгаҩцәа рыцәцара, азҵаарақәа рыӡбра, азҵаарақәа иқәҳаргылоз, назгоз, иаазгоз дреиуан иаргьы. Изхысҳәааз, маҵура дуӡӡак шьҭимхт, аха дахьааз аус аҿы дманшәалан, пату иқәын, ҳаргьы ацхыраара ҳаиҭон. Изуҳәаша рацәоуп, аҟазшьа бзиа иман, ауаҩра бзиа илан, аԥсуа хаҵа ҳәа зырҳәо дреиуан. Ус иҟалеит, иԥсҭазаара кьаҿхеит. Иаалырҟьаны ихьыз ачымазаҩ иахҟьаны, иԥсҭазаара иԥсахит, пату иқәҵангьы днаскьаагеит. Игәалашәара наӡаӡа ҳгәаҿы иаанхоит, аԥсуа ҭоурых аҿгьы идыруа уаҩын, ихьӡ ыӡӡом, ҳара ҳгәаҿы аамҭа цацыԥхьаӡа даанхоит. 22-тәи жәларбжьаратәи ашахмат афестиваль Аԥсны Open 2024 аатит Аҟәа. Ахәмаррақәа мҩаԥысуеит Карпов ихьӡ зху ашахматтә школ аҿы. Аԥсны ашахмат афедерациа апрезидент Константин Ҭыжәба зҽалазырхәыз зегьы афестиваль аартра рыдиныҳәалеит. Иара иазгәеиҭеит, есышықәса уи ишалахәу Аԥсни Урыстәылеи рҟынтәи 150-ҩык инаркны 350-ҩык рҟынӡа. Аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы аиҳабы Ҭарашь Ҳагба иазгәеиҭеит ари атурнир аҭоурых ду шамоу. 22 шықәса ҵуеит иреиӷьу ахәыҷқәа реизгаразы аҭагылазаашьа ыҟоуижьҭеи. Ҳара ҳзы уи акырӡа аҵанакуеит. Уажәааигәа ашахмат азы амилаҭтә еизгоу акоманда БРИКС ахәмаррақәа рҿы иреиӷьӡоу ашахмат асыҩцәа ирыцхәмаруан. Жәаҳәарада, уи иалнаршоит ԥхьаҟа ацара, аиӷьхара ҳәа азгәеиҭеит Ҭарашь Ҳагба. Жәларбжьаратәи ашахмат афестиваль аҳәаақәа ирҭагӡаны иаарту атурнирқәа мҩаԥгахоит. Афестиваль хыркәшахоит нанҳәамза 8 рзы. Самсон Ҷанба ихьӡ зху аԥсуа драматә театр ааԥхьара рымоуп Йошкар-Ола имҩаԥысуа амилаҭқәа ртеатр жәларбжьаратәи афестиваль ахь. Уи мҩаԥысуеит 2025 шықәса алаҵарамзазы. Абри атәы иҳәеит Аԥсныпресс аинтервиу азҭаз аԥсуа драматә театр адиректор Алхас Ҷалакәуа. Ари афестиваль мҩаԥыргоит 1992 шықәса раахыс. Уи аиҿкааҩцәас иҟоуп Урыстәылеи Марий Ели ркультура аминистррақәа. Иааиуа амш азы аҳауа зеиԥшрахо ҳзеиҭалҳәоит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы амш аҭагылазаашьа ҭышәынтәалахоит, ҽырԥшылатәи аҳауа цәаакыра 20% рҟынӡа инаӡоит, аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракуп, аԥшаласра 2-3 метр рҟынӡа инаӡоит, еиҳараӡак амҽышаҽны. Ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Гагра иахьаҵанакуа ҽынла 30 градус, уахынла 22 градус рҟынӡа. Аԥсҭҳәақәа хыларгьы ақәа леиӡом. Пицунда иахьаҵанакуа ҽынла аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала 30 градус, уахынла 23 градус рҟынӡа, аамҭа-аамҭала аԥсҭҳәақәа хыларгьы ақәа леиӡом. Гәдоуҭа ҽынла 30 градус, уахынла 23 градус рҟынӡа инаӡоит, аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала ҽынла Афон Ҿыц 28 градус, уахынла 25 градус рҟынӡа аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Очамчыра аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала ҽынла 10 градус, уахынла 15 градус рҟынӡа инаӡоит, ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хыларгьы ақәа леиӡом, аԥшаласра 2-3 метр рҟынӡа инаӡоит. Гәылрыԥшь ҽынла 30 градус, уахынла 24 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, араҟа аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Тҟәарчал ҽынла 10 градус, уахынла 24 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, аамҭа-аамҭала аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Гал иахьаҵанакуа ҽынла 30 градус, уахынла 24 градус рҟынӡа инаӡоит, аамҭа-аамҭала аԥсҭҳәақәа хыларгьы ақәа леиӡом. Риҵа ҽынла 30 градус, уахынла 23 градус рҟынӡа, аԥшаласра маншәалоуп 3-2 метр рҟынӡа. Ԥсҳәы ҽынла 10 градус, уахынла 23 градус рҟынӡа, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Аҳҭнықалақь Аҟәа ҽынла 30 градус, уахынла 26 градус рҟынӡа, аԥшаласра маншәалоуп 2-6 метр рҟынӡа инаӡоит, бжьаратәла ҳахәаԥшуазар 8 метрак рҟынӡа. Амшын аӡы аҟәандара 30 градус ыҟоуп. Ацәқәырԥара аҳаракыра 15 сантиметр. Шәгәы иҭашәкуа зегьы нагӡахааит, амш аԥхара шәыцыз еснагь абзиараз. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп. Шәыҟаз аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.